Suhu bi be ka guli, ka a ni bɔɣi nyɛ din be di ni. Daliri din chɛ ka sal dihiri yɛligu ni niŋsim tabiliri m-bala. Polobili yi yɛl o ma ni o pa baŋ ka o duɣili, o ma yɛr o mi ni o zom kom pa shɛli zuɣu ka o tulim. Ban daa yɛn ni bɛ ni leei mahim ti ka ti ʒiini la, bana nti ŋmaligi bɔri mahim shee ka wuntaŋ na bi yi. Man yaa ya duma ŋɔ yɛn dii ma, amaa biliɛɣu yi tɛhi ni yi deela nasara. Biliɛɣu nti yɛn yina nti ku fiɛba pam ka ʒini gbana maa zuɣu. Zuŋɔ yɔɣu na bia luya ka tiŋgbana zali zaligu ni shee paɣa n-yihi o bidɔɣiri surigu pɔi ka di naan yi bo simsibu ti yɔɣu na bia ka yɛla mili daadam yɛlli dali ka o baŋdi ni zosumo kuli bi pindi zuɣukpini. Alɔbo ŋɔ tatabo yi shiri yɛn di, di yɛn dila tiŋ ŋɔ bee buku. Yɛlli ŋɔ ti ʒiya lihiri li ka di niŋ ti tiŋgbana maa ni bɔri. Yɔɣana, ti mi ka naa dirila nam ŋɔ salo zuɣu, ka nyin nam ti naandila nandaamba. Wai, ŋuni yina zabi ti zuɣu? Yɔɣana bia, o nyɛla nyɛvili m bi yɛli mi. O nyɛla n suhu ka n ni tooi niŋ. A mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni bɔhindi yɛla din zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale Bolli Paaki Kuro Gate 2 sambani maa ni, Yɔɣana bia, 3 and 4.